Һуңғы 2-3 адна дауымында һава торышы тиҙ үҙгәреүсән, дауыл, ҡоба, йәшенле ямғырҙар йышайҙы. Студия ҡунағы Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты доценты, география фәндәре кандидаты Зәкира Латыпова менән торнадо барлыҡҡа килеүҙең сәбәптәре тураһында әңгәмәләшкәйнек инде. Был иртәлә йәшен ваҡытында үҙеңде нисек тотоу буйынса ҡағиҙәләрҙе хәтергә төшөрөү һәм шуның турала ла тулыраҡ һөйләшербеҙ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Хәйерле иртә. Йәшендән нисек йәшенергә һәм йәшен ваҡытында ниндәй ҡағиҙәләрҙе хәтерҙә тоторға кәрәк, нимә ярай, ә нимә ярамай? География дәресен дауам итәбеҙ. Мына иң беренсе, мына йәшен дауыл булған ваҡытта кеше әлбиттә ул йәшендең тәбиғатын белергә тейештер дип уйлайым. Мына ул бит мына рус әйткәндә гроза бер мәғәнә, бер төшөнсә, молния икенсе төшөнсә. Ә башҡортсаға тәржемә итһәк, ул грозала, молнияла шул йәшен дип тәржемә ителә бит инде, бит. Шунан һуң мына һуңғы ваҡытта ысынлап та күп йыш ҡына осрай ул күренеш. Мына ошо йылдың башында, 24-нче йылдың башында уҡ геофизиктар иҫбатлауы буйынса улар әйткәйнеләр инде, быйыл ошо 24-нче йылда ҡояштың әүҙемлеге ныҡ буласаҡ, күтәренке, һәм шул ул бит инде ҡояштың әүҙемлеге юғары булғас, унда геомагнит ҡырының тәртибе үҙгәрә. Геомагнитный поле әйтәбеҙ әйтендә, бит халыҡта. Шунан һуң, мына бигерәк тә ошо май, июнь айҙарына шулның иң көслө ваҡыты тура килә тип әйткәйнеләр. Ысынлап та шул мына иҫбатланып тора һуңғы көндәрҙә. Һәм йыш ҡына, мына күп кенә фажиғәле хәлдәр булды бит инде беҙҙең республикала. Шуға кеше, мына халыҡ шул йәшендең тәбиғәтен өйрәнеп, әҙерәк кенә булһа ла, шуға иғтибар итһә, андай ғәрәсәттәр булмаҫ ине. Ул иң беренсе, ул йәшендә бит инде тәбиғәте, ул электр разряды, бит инде электротогы разряды. Шуны күҙ алдында тоторға кәрәк, һәм шуның тәбиғәтенән сығып, үҙеңде нисек тоторға. Мәҫәлән, әгәр ҙә һин һыу эргәһендә, һыу ятҡылығы эргәһендә икән, һыу эсендә торорға ярамай. Һыу ятҡылығынан 100 метрға тиклем алыҫҡараҡ китергә кәрәк. Һыу эсендә беренсек ҡалырға ярамай, сөнки ул бит инде ул ток һыуҙы тарҡала, шул һыу өҫтөндә бит инде. Шунан ул кешенең тәне аша үтергә мөмкин, сөнки кешенең тәне аша, ул кешенең тәне һәйбәт үткәрә. Электропроводность дигән төсөндә бар бит, электр үткәрү һәләте. Һәр бер нәмәнең шундай һәләте төрлөсә. Мына шул ваҡытта иң ҡурҡыныс булып тора инде асыҡ урындар, ҡурҡыныс булып тора. Шунан һуң кеше, беҙ бит инде ул әгәр дә бер нәмәнән йәшенәбеҙ тиһәк, тиҙ генә ҡарайбыҙ бер ағас тип. Әгәр дә менә бер генә ағас тора икән, ул иң ҡурҡынысы. Сөнки мына ағасмы ул ниндәй булһа ла, бинамы ул ни тиклем бейегерәк була, ул бит инде шул разрядтың, электр разрядының сығанағына яҡын бит инде. Бейек, бит. Шуға ул үҙенә тарта. Шуға күрәлә, мына мәҫәлән, хатта урта быуаттарҙа, күп ҡалаларҙа бит инде мына ағастан төҙөлгән булғандар өйҙәре бит. Шул ваҡытта йәшен атып, күп кенә ҡалалар шулай янып бөткән хәлдәрҙә булған. Шуға күрә, мәҫәлән, Сиркәү, бит инде шундай ҡалаларҙа иң юғары бина булып һаналған. Унан да юғарыраҡ, бейегерәк итеп төҙмәҫкә тигән булған, мәҫәлән, төргә тейеш булмағандар. Шуға күрә, мына айырым ағас аҫтында беренсектә мына яңыраҡ ҡына ла Стәрлетамаҡта булған шикелле ул хәл. Бер ағас тора, ағастың төбөндә беренсе кеше тора, йәшен ныҡ итеп атты ла, бөтәһе лә йығылды. Мәҫәлән, бер генә түгел ундай осраҡтар, һарыҡтар күпме яталар бит инде, йәшен атҡан Әбйәле районында булған хәл. Шунан һуң, ул йәшен ваҡытында, әгәр дә бейеклектә тораң икән, бейеклектә ҡалырға түгел, аҫҡа төшөргә кәрәк. Мана ул бит инде ул һәр бер бейеклек эргәһендә түгел урын бар бит инде, уйһыулыҡ, әйбәт. Шул уйһыулыҡҡа төшөргә кәрәк һәм бер ятырға түгел ергә. Әгәр дә ятһаң, ток һинең тәнең аша үтергә мөмкин. Шуға ул шул нигә төшөп, уйһыулыҡҡа төшөп, сүкәйеп ултырырға иң дөрөҫ кешенең. Сүкәйеп ултырырға башты шул тубыҡтың арһына йәшерергә.
Шул хәлдә ул яшен кеше аша үтмәскә тиеш. Менә агастарның да төрлеһе, менә төрле агастар төрлесе үткәрә. Әлеге байга шул электропарниде. Менә ул бит инде ул агастың эсендә ул төрле майдар бит инде. Әгәр дә шул не күбрәк булса, уның каршылыгы күбрәк була. Шуңа күрә менә бездә үскән агастардан имән куркыныз, карагай куркыныз, шыршы һәм тирәк. Бездә тирәк бит нең күбе. Халайырында бигрәк тә кеше шул тирәк астына югыра. Беренче анда югырга кирәкмәй. Шуннан һуң менә мәсәлән, есе шул ук агастар берешерәк агастарда имәндә һәм букта алһак, бук нирәк ышаныслырак. Имән ышаныслы түгел. Уларның астына беренче яшендергә ярамай. Шуннан һуң асык тәҙрәнән торырга кирәкмәй, ябырга кирәк. Әгәр дә автомобильдә китеп барган вакыт булһа, яшен булганда тәҙрәне ябырга, туктарга түгел. Хәзерге нидер машиналар, автомобильдәр бит инде ул шул яшен аткырга кайтаргыс менән яһазландырылган. Шуга уның куркынысы бик ҙур түгел. Шулай да тәҙрәне ябырга кирәк һәм әгәр дә инде антенна бар икән, ул антеннаны төшөрергә кирәк. Радио антеннаһы булһа. Шуннан һуң менә күп кенә кеше бит инде һуңгы вакытта менә күптән түгел генә Нефтекамскида шикелле бер кызыкай китеп бара, ул тоткан бит зонтик да, шуннан һуң нидән сотовый мобильный телефон менән һөйләшеп китеп бара. Уны яшен ата. Монда беренче зонтик гаепле түгел. Һәр кеше әйтә, бу зонтик ул бит ул шуның өчен бит булдырылган. Менә һәр бер нәмә ул менә шул яшен кайтаргыс нәмәләр әйбәт. Ул менә электромагнит кырының шул системаһы буенча эшләй, шул законнарга буенча эшләй бит инде әйбәт. Шуңа күрә ниндәй әйбер шул магнит кыры булдыра торган, әйбер радиомы ул, генератормы ул, ниндәй әйбер, ул шул һәрбер әйбер куркыныслык тудыра. Шуңа күрә телефон менән һөйләшергә ярамай. Яшен вакытында. Тимәк, безгә агас астына торырга ярамай. Бер агас булһа, бер агас төбенә торырга ярамай. Әгәр дә инде күп агас урман булһа, улар үзләре менә табигый яшен кайтарусы булып тора. Mana өйргәһендә бит агастыр утырта, аларда табигый яшен кайтарусы, ул теге агастың өсте яшенде тота, уның тамыры, агастың тамыры менә шул нидә разрядты 20 тоташтыра. Шуга ул нидә куркыныслы булып тора. Телевизор караучыларга кабатлап үтәйек, агас астында, яңгыда агас астында торырга ярамай, мобиль телефондардан һөйләшергә ярамай, тәҙрәләрҙе ябырга. Һәм шулай ук ошо ял көндәрендә республиканың төрле тарафтарында ямгыр, борсактар яуды. Мәсәлән, менә Миякә районында урамдардан йылға ағып ятуын күреп шаккаттык. Менә Дүртөйле районында эре борсактан касып автомобильдәрдән агас астына яшүсләрдән видеолары таралды бит инде. Ямгыр яхшылау, менә борсак яудың сәбәбе нимәле? Ул менә яшендә, борсактың да уларның килеп сыгу сәбәбенең бик охшаган әйбәт. Ул менә шул кучево дождевой дип әйтәбез бит инде, өйрмә яңгыр болыттары менән бәйләнгәндәр. Менә шул өйрмә яңгыр болыттары барлыкка килә бит инде әйбәт. Шуннан һуң менә шул теге давыл, яшен булган өчен менә давыл үткәндә менә шул торнадо турында һөйләгәндә әйткәнек бит инде. Унда менә ул бит кыш булмай, бит була гел. Сөнки ер өсте елына, онда бит инде болытта һук минус 40 градус, бит. Шуннан һуң ул менә шул вакытта ул капыл менә мгновенно дигән төшенсә бар бит инде, бит. Менә тиз генә шул пардары нитеп, бит, теге дымланып, шул анда бит инде болытта гел теге кар бөртүктәре бит инде ул инде кар бөртүктәре шул капыл шул дымга әйләнгән вакытта ул шул кар бөртүктәре шул не белән буз менән капланала. Шуннан һуң күпмеләр шул массаһын тоткас үткәндә әйтеп киткән игендә улар төшә башлай һәм шундай зур тизлек менән төшәләр бит аска. Улар иреп өлгермәйләр.
Шуға күрә мына беҙ иғтибар иткән булһағыҙ, әгәр дә мына иртәнсәк булмай, ундай хәл, гел шул ер өҫтө йылынға, төштән һуң, өҫтәр тирәһендә төндә лә булмай, сөнки аның төндә лә бит ер менән күктең араһында температураның айырмаһы ҙур түгел. Шуға күрә ул мына ысынлап та шул ҡояштың, ул мына һәр бер ниндәй генә тәбиғәт күренешен алһаҡ та, мына бер генә сәбәп менән аңлата торған түгел алар. Бер нисә сәбәп бөтәһе бергә әйтә. Мына шул башта әйтеп киттем бит инде, ҡояштың әүҙемлеге быйыл ҙур тип. Мына шул мына ҡояштың әүҙемлеге, ул мәҫәлән шул мына беҙ йыш ҡына һөйләшәбеҙ бит инде ул турала, шул тәбиғәттең теге нормальный һәм аномальный күренештәр тураһында әйбәт. Шунан һуң әйтәбеҙ бит инде, тәбиғәттә бөтә нәмәлә тип әйтерлек, тәбиғәт үҙенең закондарына буйһона тип. Ана цикличность, ритмичность дигән закондарға буйһона тип. Мына ҡояштың әүҙемлеге мәҫәлән шул цикличность. Әле мына әлеге ваҡытта ҡояштың 25-нсе циклы бара. Мына 26-нсы циклы 30-нсы йылдарҙан башлана инде, 30-нсы 40-нсы йылдарҙа тип әйтәләр, 26-нсы цикл, ул ваҡытта ҡояштың әүҙемлеге түбән тип иҫбатлана инде. Әлеге ваҡытта мына шу 24-нсе 25-нсе йылда иң көслө, иң әүҙемлеге ҙур. Шуға күрә ул мына иң температура ғына күренмәй, мына шул төрлө геомагнит ҡырының эшмәкәрлеге боҙолоп битендәй, боҙолоп тип әйтеп булмай инде, үҙгәреп, ана шул йәшендәр, дауылдар, шул торнадо, смерч, шундай күренештәрҙә ныҡ күренәсәк, күренә, әллә мына күреп торабыҙ бит инде, шуның һуң тәбиғәттән башҡа, ул тағала үткәндә лә әйтеп киткәйнек бит инде, ул электроникала ныҡ сағыла тип. Ана шу GPS системаһында тип әйе. Тимәк, телефондарҙы теймәй, тәҙәләрҙе ябып, өйҙә ултырырға кәрәк. Ысынлап та, Зәкирә Бәдретдин ҡыҙы, был йәй үҙенсәлекле, һеҙгә файҙалы һәм матур әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт.